Тёппеланы Сюлемен. Къарт къаргъа. Мен сизге, сабийле, бюгюн хапарны айыуланы, бёрюлени юслеринден угъай, къаргъаланы юслеринден айтырыкъма, — деп башлады Жарахмат аппа. Къарайма десенг, къарай, кёре да билсенг, бизни хар бирибиз да хар кюнде да сейирлик затлагъа тюбей, аланы кёре турабыз. Сиз гитчеликден окъуна табийгъатны ариулугъун, жаныуарланы къылыкъларын билирге, кёрюрге юйренип башларгъа керексиз. Мындан алгъаракъда орамда келе тургъанымлай, юч-тёрт къаргъа жолдан арлакъдагъы бир багушну къатында бир затны тёгерегинден алып, аны бурунлары бла къагъып-къагъып ашаргъа кюреше тургъанларын кёрдюм. Была не зат, не ашарыкъ тапхан болурла деп, эс буруп къарадым. Ала къадалып, къагъып кюрешген зат ётмекни къатхан гирахы болгъанын эследим. Алагъа къарап, бир кесек мычыдым. Къаргъала, не бек кюреше эселе да, гирахдан баям хайыр алалмазлыкъларын ангыладыла, аны ючюн къойдула. Багушну бирси жанына ётдюле да, башха затланы чучхуй къармай башладыла. Къаргъала ётмек гирахны къагъаргъа, ашаргъа кюреше туруп, арлагъыракъда тургъан бир къаргъа аланы къатларына келмей, алай сагъайып, алагъа къарап тургъанын кёреме. Бу къаргъа эшта да жашауу келгенледен болур эди. Муну тюгю, къанаты да бирсиленича алай сыйдам, жылтыраукъ тюйюлдю. Юсю-башы тозураракъ кёрюнеди. Жюрюгени, атлагъаны, ашха узалгъаны да аны бирсиледен эсе сабырыракъды. Муну халында ашыгъышлыкъ, сухулукъ да эсленмейди. Жаш къаргъала ётмек гирахдан хайыр алалмай, арлакъчыкъгъа кетгенлеринлей окъуна, къарт къаргъа гирахны къатына келди. Аны кёпню сынагъан, темирча къаты къара бурну бла бир-эки да къагъып-къагъып кёрдю. Сора къагъыуну, къабыуну да къоюп, гирахха бир кесекчикни къарап турду да, жуху бла бир къыйырындан къаты къабып, жерден ёрге алды. Мен а муну умуту не болур деп сейир этип, къарагъанлай турама. Ахырында къарт къаргъа ётмек гирахны да къапханлай, жантая-жантая арлакъдагъы жауун жаугъандан бери тургъан кёлчюк таба тебиреди. Аны башына бир аман акъыл келгенин сездим. Кёлчюкню къатына жетгенлей, къарт къаргъа гирахны суугъа быргъады да жиберди. Кесек заманны алайда ары-бери жюрюй, жубана турду. Сора гирахны кёлчюкден чыгъарды. Къыртишге элтди да ашай башлады. Аны ашай тургъанын кёргенлей, ол жаш къаргъала ашына къошулдула. Сермеп-сермеп, жибеги гирахны чимдий тебиредиле. Ала хазыр ашха бисмиллала болдула. Къаргъаланы къадалып кюрешгенлерине кёре, гирахны ашаргъа энди ала къолларындан келгенине сёз жокъ эди. Аланы аллай бир жутлукъ этгенлерин кёргенинде, къарт къаргъа ала бла сермешип, демлешип кюрешмеди. Гирахны жаш къаргъалагъа къойду да, арлакъгъа кетди. Къарайма да, сабийле, адамла къаргъабаш деп, къаргъаны тукъумун бош хыликке этерге кюрешедиле. Къаргъала къанатлыланы кёплеринден да акъыллыдыла.